warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman subscriber saya dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan saya di channel Satria 99. Di video kali ini saya akan memberikan tips cara mengobati batuk dengan bahan herbal. Di sini saya mempunyai contoh obat batuk yang dibeli di apotek atau toko-toko terdekat ya. Daripada kalian masih mau beli obat batuk yang harganya masih lumayan, lebih baik kalian gunakan bahan yang ada di sekitar kita atau di rumah kita. Yang pertama, bahan yang harus kalian siapkan adalah kecap manis kurang lebih 1 sendok teh saja. Yang kedua adalah jeruk nipis yang sudah dipotong, ambil separuh saja. Caranya yaitu dengan mencampurkan jeruk nipis ini dengan kecap manis tadi. Kita campurkan. Setelah tercampur, kita aduk biar merata. Setelah merata, ramuan ini sudah siap dipakai. Minum 2 kali sehari selama 3 hari. Insya Allah batuk teman-teman akan sembuh total. Cukup mudah dan murah tentunya ya teman-teman. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan share agar channel ini terus berkembang dan memberikan info-info yang menarik lainnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.